amɣar. Atan ibeddel wudem-ik, ncallah d lxir kan. Nɛam a tamɣart, ay neẓra mazal ad nẓer. Simmal simmal ad ttlalen leɛyub di ddunit-agi. Imɣaren n lweqt-agi ad caben ttḍellilen, ala wid ur nuklal ara. Ɛni yella win ukud i tennuɣeḍ? Ixaṭer kečč leɛqel d lxir kan. Ala. Yenna-yas win n zzman, armi yecab i d-ifekkar, i d-yemmekta kra iḍegger. Ay amɣar, xzu cciṭan fell-ak ad iruḥ. Nɛam a tamɣart, cciṭan xziɣ-t 100 tikkal, mačči abrid kan, ideg Rebbi yemmut ma d nekk. Meɛna, ay iḍerru leɛǧeb di ddunit. Ur teẓriḍ ara yeɛni Dda Mḥend? Ur yessetḥa ur yenneḥcam, iḍleb-d yelli-nneɣ tamecṭuḥt i zzwaǧ, netta s warraw-is, s warraw n warraw-is, iḍleb-d yelli akken ad izweǧ yid-s. Dɣa tagi ad tt-tqebleḍ kemmini? Neɣ ad tt-iqbel leɛqel? Ayen i d-ziɣ. Ihi ur tettekkseḍ ara yelli-k tawenza lɛali. Ur tettekkseḍ ara yelli-k zzher-is. Ur teẓriḍ ara d acḥal n tullas di taddart i iɛeddan 30 n ssna ur zwiǧent ara? Ulac wi tent-id-yessawmen. Imi ilmeẓyen msakit ṛwan tid-nsen, ur ufin lxedma, ur sɛin ixxamen, amek i tebɣiḍ ad rnun ad ɣurren yessi-s n medden? Aha, sefhem-iyi-d ṭṭra! Yernu tura ad k-d-sfehmeɣ, ad k-d-ḥkuɣ taluft amek i tella. Ah, afus kan. Ur teẓriḍ ara ay amɣar deg taddart, akkit heddren f Dda Mḥend. Qqaren-as d amerkanti ameqqran, ameqqran, ameqqran. Ur yeẓri ara d acu i yekseb. Nnan-as d ticekkarin n l'euro i t-id-yettawḍen deg Fransa. Ma ur teɛlimeḍ ara akkenni. Ay yernu ma yeṭṭal-d Rebbi ɣur-neɣ nekkni, yefka-yas-d i Rebbi yelli-tneɣ yiwen weqcic akkagi lɛali. Mačči, wacu i ɣ-d-isellen? Ma yemmut azekka ad d-igri kulci nekkni. A yelli-k, ad tgerrez kan akkenni, ur tferḥeḍ ara ihi? Ah, mačči d annect-agi d lferḥ? Aha kan, ddu kan s leɛqel, tameɣra ad tɛeddi, yelli-k ad tt-tefkeḍ, ad tethenni u ad tethenniḍ kečči. Ih, ih, akka tamɣart. Ihi tufiḍ-as-d akk tiwwura i temsal. Ihi kulci yeshel ihi. Dayen, efk taqcict, ad tesɛu imelyaren, ad nesɛu imelyaren daɣ nekkni, ad nerbeḥ, nettat diɣ ad terbeḥ. Imi ẓriḍ ṛṛay-agi-inem yessufuɣ, ad s-nefk taqcict i umɣar. Ayɣer ala? Ad isahel Rebbi, meɛna kemm d ṛṛay-im ad temlilem ar din. Imi tebɣiḍ akka, xas efk-as taqcict i umɣar.